Bore da, siwmai a chroeso i'r wers byw yma ar gyfer Sil y Cofio ymddeiriadau am fy llais i fi'n delio gyda rhyw fath o tonsillitis ddiened ar y foment, felly fi'n swnio tyma bach yn ryfedd. Ond na fe, newn ni gario ymlaen. Croeso enfawr i chi, diolch am gyfrestru. Rwch wybod i ni o ble i chi'n ymuno gyda ni bore yma. Fel arfer, diolch i ni gael edrych dros reolau arweinwyr Adobe Express yn sydyn iawn. Yn gyntaf, cofiwch oedi os oes angen. Os ydw i'n mynd chydig yn rhy gyflym i chi, mae croeso i chi wasgu i oedi, pause ar y ffrwd fyw yma, a wedyn cario ymlaen gyda fe, pryd bynnag sy'n siwto eich dosbarth chi. Yn gweud hynny, fi yn mynd i fod yn gwneud y gweithgareddau yma ddwy waith, unwaith ar yr porwr, ar y cyfrifiadur arferol, a wedyn eto ar yr iPad. Felly mae hwnna'n mynd i roi ychydig o amser ychwanegol i chi os oes angen. Felly, ond os oes dal angen mwy yn chi, cofiwch allwch chi oedi. Mae yna dystysgrif ar gael i bawb sy'n cymryd rhan yn weithgaredd. Dim rhaid bod chi wedi cwblhau y ddwy weithgaredd, just wneud un allan o'r ddwy yn ddigon i chi i hawlio'ch dystysgrif. A thrawon, byddwch chi yn cael e-bost ar ddiwedd y sesiwn gyda gwybodaeth sut i gagafel ar y dystysgrif. Yn olaf, dyma rhywbeth newydd sydd yn ei eleni, yw'r ffordd i chi ennill parti pizza. Nawr, os chi'n mynd ysgol gynradd, mae'n parti pizza i'ch ysgol gyfan, neu os ych chi yn yr ysgol uwchradd, allwch chi ennill parti pizza i'ch blwyddyn. Nawr, na gyd sy'n rhaid chi wneud i hawlio parti pizza yw ennill 3 phwynt. Right, wel, fel i chi'n ennill 1 pwynt, wel, i ennill 1 pwynt, mae angen i chi i gael 100 o blant i gymryd ran mewn gweithgaredd i ni wneud ar y gwersi byw. Nawr, os ych chi mewn ysgol yn llai, dim rhaid i chi gael 100 o blant, dim rhaid i chi fynd i 20 blant o ysgol yn eraill. Os ych chi mewn ysgol yn llai, a mae'n haws i chi, allwch chi gael pawb o flwyddyn 3 i fyny i gymryd ran. Felly pawb o flwyddyn 3 i 6 i gymryd ran, neu 100 o blant. Pyn bynnag o'r ddoi na sy'n rwyddach i chi. Iawn? Os ych chi'n wneud hynny, mae ffurflen i lenwi, eto bydd hwnna'n dod ar e-bost ar ddiwedd y sesiwn, a bydd hwnna'n rhoi 1 pwynt i chi. A unwaith i chi wedi cyrraedd 3 pwynt, byddwch chi yn derbyn gwobr ar gyfer eich ysgol, dweud bod chi yn ysgol arweinwyr digidol ar gyfer eleni, a byddwch chi hefyd yn ennill parti pizza. Cool, ynddo fe? Mae mwy o wybodaeth am hwnna yn dod ar e-bost sydd ar ddiwedd y sesiwn. Yr unig beth, os ych chi yn golygu dechrau hwnna heddi yw, mae angen tynnu lluniau, mae eisiau bod chi'n tynnu lluniau o'r gwahanol grwpiau a jyst anfon hwnna i ffwrdd fel tystiolaeth. Iawn, felly na'r unig beth sydd eisiau chi wneud, os ych chi yn golygu wneud yw tynnu lluniau. A os chi'n mynd i tynnu lluniau, mae lot ohonoch chi'n postio nhw ar y cyfryngau cymdeithasol pryd bynnag, yna cofiwch tagio ni mewn fyd, fel bod fi'n gallu gweld eich gwaith chi. Right, be ni'n mynd i fod yn gwneud heddi te? Wel, wrth gwrs, mae'n Sil y Cofio ar y penwythnos, a i ni bob blwyddyn yn trafod pam i ni'n cofio a pam yr dyddiad yma hynna'n yn bwysig, pam fod yr 11 o Dachwedd mor bwysig i ni, achos dyna wrth gwrs oedd y dyddiad dath y rhyfel mawr, rhyfel byd cyntaf i derfyn nôl 1918 am 11 o'r gloch yn y bore. Right, nawr mae'n gweithgareddau ni heddi ar dudalen heriau, ac ywch chi weld cyfeiriad dudalen heriau yn sgrolio ar hyd gwaelod y sgrin fyna. Felly ewch i bit.ly/express cofio 24 a dyna ble bydd dudalen heriau. Right, dewch i ni gael golwg ar y dudalen heriau na te. Dyma hi fan hyn. Os ych chi'n defnyddio iPad, gallwch chi ddod fan hyn gan sganio'r cod QR sydd ar sgrin nawr, neu wrth gwrs gallwch chi hefyd deipio bit.ly/express cofio 24. Iawn, felly mae 2 weithgaredd gyda ni. Y weithgaredd gyntaf, i ni'n mynd i fod yn creu poster, ni'n mynd i fod yn defnyddio dulliau golygu delweddau uwch, ni'n mynd i wneud pethau fel tynnu cefndir, defnyddio dulliau cyfuno i greu delwedd ar gyfer Sil y Cofio. A ar hwnna ni'n mynd i ddefnyddio y testyn yma sy'n cael ei ddefnyddio'n aml iawn ar gof golofnau, sef mewn angof ni chant fod. Byddwn ni byth yn gadael iddyn nhw i fynd yn angof, y pobl nath roi bywydau mwyn i ni gael bod yn rhydd.
Yna, yn yr ail her, ni'n mynd i fod yn creu fideo o ffeithiau ar y ryfel mawr, y ryfel byd cyntaf. A chi'n chi gweld fan hyn, mae ffeithiau dyn ni, a ni'n mynd i fod yn i cyfleu nhw, eu cyflwyno nhw mewn ffordd broffesiynol a diddorol iawn. Reit te, dewch i ni gael neidio mewn te, a dechrau ar y weithgaredd gyntaf, sef y poster yma, y ddelwedd drawiadol yma. Reit, nawr, fel ych chi weld, i fi ar Express, fi wedi mewn gofnodi hwn, clicio ar Adobe Express, a dyma fi fan hyn. Ond mae Express yn Saesneg gyda fi ar y foment, mae eisiau fi newid Express draw i'r Gymraeg. I wneud hynny, cliciwch ar yr avatar, lan fan hyn yn y cornel top, drws nesaf i'r glwch, cliciwch ar yr avatar a dewis Settings, ac yna o dan Settings, byddwch chi'n gallu newid yr iaith fan hyn ar y top o English i'r Gymraeg. Right, cael ffenest gosodiadau yna i lawr. A dyma ni nawr yn defnyddio Express yn y Gymraeg. Iawn te, dewch i ni gael dechrau te. I ni'n mynd i fod yn creu poster, felly, i ni'n mynd i glicio ar y deilsen werdd sydd yn dweud creu graffig. Clicio ar hwnna, a mae'n agor y golygydd i fyny. Iawn. Nawr, beth gyntaf i ni moyn yw, ni moyn i hwn i fod yn ddelwedd eitha adlewyrchol, edrych nôl, gwahanol ddelweddau'n toddi mewn iddi gilydd. Felly, dwi'n meddwl bydde rhyw fath o awyr heddychlon yn ddechrau da. Iawn, rhyw fath o awyr heddychlon. Felly, dewch i ni gael mynd draw i'r cyfryngau, yr ochr chwith, draw i'r cyfryngau, ac o dan lluniau, dwi'n mynd i chwilio am Sky. Nawr te, mae yna 34,000 o wahanol ddelweddau yn dod lan pan i chi'n chwilio am Sky ar Adobe Express. Felly, mae tipyn o waith sgrolio da fi, neu allech chi fod yn chwilio am rhywbeth mwy penodol os ych chi moyn. Ond mae yna rai hyfryd fan hyn nawr. Dwi'n hoff iawn o'r lliwiau ni'n cael yn rhain pan ni'n cael yr haul yn machlyd. Allech chi chwilio am rhywbeth fel Sky, Sunset. Nawr te. A nawr mae yna llai. Dim ond rhyw 8,000 o ganlyniadau tro yma. Ond mae rhain bendant y math o liwiau dwi'n hoffi gweld. Felly, sgrolwch trwyddo a dywyswch un i chi'n lico. Dwi'n hoff iawn o'r un ma. A y peth olau dwi'n ei wneud cyn symud draw i'r iPad nawr yw just penderfynu. Iawn, dwi'n mynd i gynyddu'r maint, cydio yn y ddolen ochr yma. Llenwi'r papur dy fe, wedyn lle just penderfynu rhaid pa ran o'r llun yma dwi eisiau weld, achos wrth gwrs mae'r llun yn ar draws yn landscape, a mae poster ar ei fyny, mae'n portrait. Felly, wrth lenwi hwn, mae da fi opsiwn i fynd reit i'r chwith, yn y canol, neu draw tuag at y dde. Mae bles i weithio. Chi'n gwybod beth, o'n i'n licio draw tuag at y dde fan hyn. Na fe. A mae hwnna'n edrych yn gred. Cofiwch, os ych chi yn moyn dweud helo, allwch chi ddanfon e-bost ata i hefyd ateb nôl ar yr e-bost. Allwch chi just gwasgu reply ar yr e-bost le ath y dolenni. Neu, wrth gwrs, allwch chi roi neges i fi ar YouTube neu ar streamiad ble bynnag i chi'n gwylio hwn dy fi. Iawn? Right. Sa'n credu bod neb wedi eto. Ni jyst yn checko'r e-bost fyna nawr. Na, dwi'n meddwl ni. Okidoki. Right, dwi'n ni newid draw i'r iPad te i gael wneud yr un camau. Felly, dwi'n ni gael rhannu sgrin yr iPad. Dyna ni. A dyma ni nawr yn gweld yr iPad. Fel chi'n gweld ar yr iPad, mae popeth yn edrych yn debyg iawn, yn dwi? Dwi'n clicio ar y deilsen werdd yn y cornel top sydd yn dweud creu graffig. A fan hyn, dwi'n mynd i gael gwared ar y templedi. Dwi ddim yn moyn templedi, dim diolch. A i droi'r cyfryngau fan hyn. A dwi'n mynd i fynd i lluniau. A o dan ffotos fan hyn,
y lluniau dwi'n ei chwilio am, hwnna fe, Sky Sunset. A'r un peth to, sgrolio trwyddo a dewis un dwi'n hoffi ar gyfer y dyluniad yma. Dwi'n hoffi hwnna. Gret. O, dwi wedi gysgu fe ddwywaith. Mae doi yn nhw da fi. Os ych chi'n ein hynna, os ych chi'n gysgu fe ddwywaith, chi'n chi just tapio ar y bin bach fyna i gael gwared ar yr un dych chi ddim eisiau. A'r un beth to nawr, dwi'n mynd i fod yn, dyma ni, cynnyddu'r maint. A wedyn dewis. Chwyd, allan ni fynd yn amlwg ar oer yr hael ei hunan yn y canol, ond chi'n beth, dwi yn eitha licio fe fel yna, gyda'r pylydre'n dod o'r gornel gwaelod y sgrin. Ia, licio hwnna. Right, gret, dyna ni de. Na fi wedi wneud y cam cynta ar yr iPad ac ar y porwr. Na i wneud o draw i'r porwr nawr te i gael symud ymlaen. Iawn, nawr, a nesaf wrth gwrs, i ni'n mynd i fod yn ychwanegu delweddau o'r pabi coch. Y blodyn coch sy'n mor arwydd y cael o ddiwrnod y cydoediad, Armistice Day, a hefyd Sul y Cofio. Felly o dan lluniau, na i jyst chwilio am y gair popi fan hyn. Iawn, a mae ambell beth yn dangos lan yn syth yma. Nawr, dwi eisiau falle ychwanegu mwy nag un o'r ein. Yn gyntaf, falle dwi eisiau pen popi mawr fel hyn, pen pabi mawr. Felly na i ddewis un le mae'r blodyn ei hun yn eitha mawr. Mae sawl un na allech chi ddewis. Ond dwi eisiau un, na ni, mae hwnna hefyd. A ar ôl i fi ychwanegu hwnna i'r prosiect, dwi eisiau tynnu'r cefndir, dwi eisiau cael gwared ar y cefndir glas yma. A allwch chi wneud hynny gan glicio ar y ci fan hyn sy'n dweud tynnu'r cefndir. Felly, fi mynd i glicio ar hwnna, tynnu'r cefndir. A dyna ni, mae'r cefndir wedi mynd. Iawn, dwi'n i osod hwnna felly lan yn y cornel top. Nawr, chi'n gweld coes y blodyn fan hyn. Nawr, dwy opsiwn dych chi fan hyn. Allwch chi droi fel bod coes y blodyn na ni, chi'n bod yn diflannu ffwrdd o ochr y cynfas. Na beth i fi'n mynd i wneud. Neu, allan ni ddefnyddio'r dileuedd fan hyn a gwaredu ar y goes na yn gyfan gwbl. Chi'n bod beth? Felly fi ddangos i chi fel i wneud hwnna. Felly, dileuedd fan hyn. A wedyn chi weld, allai just clicio ar y goes. Na fe, mae hwnna'n iawn. A wedyn wedi gwneud. A hwnna wedi cael gwared nawr ar y goes yn gyfan gwbl. Iawn, ond o ddim ots dy fi fe bod e'n dod i fewn o gornel top y cynfas. Right, i fi moyn gweld mwy nag un nawr, fi moyn gweld set ohonyn nhw. Felly, a'i nôl i'r cyfryngau, a dwi yn mynd i chwilio tro hyn am Poppy Field. Cai o babiau. Poppy Field. Dyma ni. A ni moyn gweld un le ni lawr ar lefel y blodau. Chymod, nid bod ni'n edrych o'n ar uchel. So ni moyn bod ni lan yn uchel edrych lawr ar y blodau. Ni moyn bod pwy sy'n ar camera wedi plygu lawr i fod ar lefel y blodau. Felly rhywbeth fel hyn. Neu hwn y berffaith. Neu rhain y berffaith. Nid hwn, achos mae hwn, mae'r camera, y person sy'n dal y camera lan yn uchel yn edrych lawr ar y blodau. Nid hwn chwaith, really. Ni moyn bod ni lawr ar lefel y blodau. Iawn? Fi'n siŵr bod chi'n deall beth fi'n meddwl. A wrth i chi sgrolio, fe welwch chi, chymod, bod, na fe, mae hwnna'n gret, mae hwnna'n gret. Ia. Credu na i fynd am un o'r rai cyntaf na weles i, dwi'n meddwl. Hwn, okay. Okay, alright. Nawr, gyda'r un yma, i ni hefyd yn mynd i dynnu'r cefndir, a mae'r siawns go dda bod e'n mynd i, falle, mynd i wneud chydig bach o lamnast. A dim lot o ots, okay? Pidwch yn becso os mae hwn
yn edrych bach yn anibe. Right. Mae ddim yn anibe, mae'n gwneud job yn gwych, ond mae'n cael gwared ar gormod ohonyn nhw. A fi nôl, dau mewn a un, a chi'n meddwl beth yw, oedd lot o'r blodau yna allan o ffocws na beth oedd y broblem. Na drial un arall de. Chi moyn, ni moyn fan hyn set o flodau. Trio hwn. Right, tynnu'r cefndir. Na fe, rhywbeth fel yna. Jyst bod ni'n gweld, na ni, set ohonyn nhw. A y reswm bod dim llawer o ots bod e'n aniben, achos mae hwn yn aniben, mae fel mwyn wedi torri mas y blodau yn aniben tost yn dweud. Be ni'n mynd i wneud o hwnna nawr, ni'n mynd i ychwanegu dull cyfuno iddo fe, iawn, sy'n mynd i doddi fe mewn i'r cefndir. Felly, ychwanegu dull cyfuno, gyda'ch delwedd, just cliciwch draw yn le mae'n gweud cyfuno, a dwi'n mynd i ddewis lluosogi. A wedyn i fi mynd i ddod lawr ar anrhyloiwedd. Na fe. Lawr o fe. Na fe. Chi'n gweld? Llenwi gwaelod y canfas. A does dim ots nawr bod e heb dorri fe mas yn daclus o gwbl, achos ni wedi rhoi'r dull cyfuno lluosogi na arno, a tynnu'r anrhyloiwedd lawr, a mae jyst yn toddi fe mewn i'r awyr yn y cefndir. A i fi mynd i wneud rhywbeth tebyg gyda'r un yma ar y top, ond sim eisiau toddi fe quite gymaint, ond fi yn mynd i ddefnyddio'r dull cyfuno lluosogi na, a dod lawr yr anrhyloiwedd, just digon, just fel bod fi'n... Dyna ni. A beth allwch chi hefyd wneud gyda'r rhain, yw pylu nhw chydig, roed bach o blur arnyn nhw. Iawn? Felly, eto gyda'r pabi yma, os da i mewn i'r addasiadau, sgrolio reit i'r gwaelod, chi gweld mae'n gweud cymylu. Wrth i fi droi'r cymylu i fyny. Dyna ni. Ie. A dwi'n gwneud yr un peth i'r rhain lawr fan. Nid anemeiddio, sori. Lawr i'r addasiadau. Cymylu. Right, mae hwnna'n effeithiol iawn yn dwi. Right then. Fi'n mynd i neidio draw i'r iPad. Ni'n gofio beth oedd enw fe fyna. Neidio draw i'r iPad a neud yr un peth. Felly cymrwch i'ch amser nawr i ychwanegu eich pabiau a defnyddio'r dull cyfuno lluosogi, tynnu'r anrhyloiwedd i lawr a chwarae amgylch fel bod y delweddau yma'n yn pylu iddi gilydd, yn toddi mewn iddi gilydd. Right, dyma ni dyn ôl ar yr iPad, yn wneud cyfryngau. A dwi'n mynd i chwilio am popi unigol i ddechrau. Popi. A dyma ni pen pabi fan hyn. A dwi'n mynd i dynnu'r cefndir. Nawr, chi'n gweld, dyw'r y ci bach tynnu'r cefndir ddim yn ymddangos fan hyn yn syth. Weithiau, os chi'n tapio ffwrdd o'r ddelwedd, a wedyn tapio nôl yn fe, mae'n dod lan. Na, dim i fi ddo. Trio fe to, tapio ffwrdd, tapio nôl, na, tapio ffwrdd, tapio nôl. A mae'n llwytho fe lan, chi'n gweld y cwmwl bach oren ar gornel. O, na fe, mae'n na nawr. Na fi. Coni. Right, tynnu'r gefndir. A dewch chi gael roi'r pabi na a fi'n gornel gwahanol drwy'n. Lan fan hyn. Iawn. A mae'n ychydig yn gryf yn dweud, felly dewch chi gael roi'r dull gyfuno lluosogi arno a wedyn dod lawr ar anrhyloiwedd na. O, waw, hyfryd. Hyfryd. Right, a nawr dwi'n mynd i fynd nôl i'r cyfryngau a chwilio am popi field. A to, cydio mewn un o'r rhain, a eto dwi eisiau tynnu'r cefndir. A
i ni wedyn y moyn gweld y papurau yma, a byddwn ni yn cymylu nhw, ynddo fe. Mae'n jyst yn llwytho i fyny, gweld yr cwmwl bach oren yn y cornel. Tra bod e'n neud na, chi yn gallu neud beth eraill, enghraifft, tra bod hwnna'n llwytho, allan ni fod yn dod a roi'r effaith cymylu ar yr un cyntaf yma. Na ni, rhywbeth fel yna. A erbyn nawr, mae hwn yn barod i fi dynnu'r cefndir. Felly tra bod e'n llwytho bethau lan, i chi yn gallu gweithio ar elfennau eraill yn eich prosiect chi. Right, gret. Dyna ni'r papurau yna fyna. Eto na'r dull cyfuno, lluosogi, lawr yr androloiwedd, a fi'n mynd lawr i'r addasiadau, a fi'n mynd ddod lan ar effaith cymylu. Fel yna. Right. Na fe, mae'n dod mlaen yn dda yma. Right, wel, beth sy'n dod nesaf? Dewch i ni gael neidio draw i'r porwr. Dyma ni nôl ar y porwr. Nawr, mae eisiau un pabi nawr, di ni ddim yn mynd i fod yn ei doddi mewn i'r cefndir cymaint. Iawn, felly dwi'n chwilio nawr am popi eto. A dwi eisiau y blodyn cyfan, dwi eisiau'r pen ar goes, dwi eisiau pabi mawr tal. Un o'r rhain yn iawn. Bydd hwnna'n iawn os dyna ni'r cefndir. Felly, chwiliwch am, bydde hwn yn iawn, hwnna'n iawn. Dwi'n mynd i fynd am hwn, dwi'n meddwl. Yr un mawr tal yma. Dyma fe. Nawr, dim ond un o'r rhain dwi eisiau, felly dwi'n mynd i docio'r llall i ffwrdd. Cydio'n y ddolen ochr yna. Docio fe allan o'r llun. Crop. Right, nawr, dechrau gael tynnu'r cefndir o hwn. Dyna ni. Right, a mae hwn nawr te mynd i fod... A ni moyn bod pen y pabi yma yn weddol ganolog ar ein cynfas ni. Weddol yn y canol. Dim rhaid bod e'n union yn y canol, ond yn weddol yn y canol. Rhywbeth fel yna. Iawn. Right. Beth arall da ni moyn? Wel, ni moyn delweddau eraill wedyn i wneud â diwrnod y cydoediad. Felly, dewch i ni gael chwilio beth am i ni roi rhywbeth fel... Lle chi chwilio am biplane. Yn y rhyfel byd cyntaf, dyma'r math o awyrennau oedd yn cael ei defnyddio, oedd awyrennau gyda dwy aden, un uwch ben y llall, sy'n cael ei galw'n biplane. Felly dwi'n mynd i fynd am yr un yma. A to, i ni moyn nawr i'r delweddau yma i fod yn edrych fel atgofion pell yn ôl. Felly fel allai wneud na, wel, tynnu'r cefndir wrth gwrs, ond i ni eto yn mynd i fod yn arbrofi gyda'r dulliau cyfuno yma, lluosogi. Nawr, dwi'n meddwl bod fi moyn iddo fe fod yn dod o ochr dde y cynfas, felly dwi'n mynd i ddefnyddio y botwm flipio. Na ni. Newid yr ongl ychydig. Nawr, dwi'n iddo lawr ar androloiwedd yna, eitha tipyn. A dwi'n mynd i eto, yn yr addasiadau, dwi'n iddo lan ar cymylu. Iawn. Arbrofwch pa mor isel allwch chi gael yr androloiwedd. Tra bod ni dal yn gweld, yr awyren yna. Chi weld? Yr ysgafna agored, ynddo fe? Hwna lawr ar 15%, 15%. Ysgafna agored. Beth arall allwch chi gael mewn mynd? Wel, allwch chi gael rhywbeth fel Memorial, War Memorial.
Chymod o fath o cenotaph, neu dyma ni'r beddau fan hyn. Beth gawn ni yma? Ie, chymod y cerfluniau sydd da ni ar draws y byd. Yn cofio am bobl sydd wedi colli bwydau. Os na un yn cydio na i fan hyn. Falle. O digon o ddewis ma. Hwna'n un da. Felly na i... Nawr, fi'n gwybod, nid mil o'r ryfel byd cyntaf yw hwnna, ond erbyn i ni gymylu, dyna ni, hwnna'n fil o'r canol oesoedd. Iawn, yn erbyn i fi i ddefnyddio dull cyfuno, lluosogi, dod lan ar cymylu yn ddigon, dyna ni, a wedyn dod lawr ar anrholoiwedd ddigon. Mae'n amosib dweud mewn gwirionedd beth yw hwnna, ynddo fe? Iawn? Felly, i ni jyst yn dechrau adeiladu'r heinau yma i fyny ar ein delwedd ni. Right, a fi draw yn yr iPad i gael gwneud yr un peth. Felly, i ni ychwanegu y prif pabi, canolbwynt y dyluniad, a wedyn delweddau i wneud a ryfel mawr yn ddelfrydol. Iawn. Dyma ni ar yr iPad. OK. Felly, dwi yn chwilio tro mate am just un blodyn pabi unigol. Popi. Na ni. A fi am yr llall de tro ma. A fi am hwn. Iawn. Os dim ots bod doi ohonyn nhw, dwi'n eitha licio bod doi ohonyn nhw, mae'n iawn. Jyst bod, chymod, un ohonyn nhw'n yn ganolbwynt. Mae popeth yn iawn. Tynnu'r cefndir. Dyna ni. Ie. Rhywbeth fel yna. A wedyn, nôl o fi te, chwilio tro hyn am, chi'n ei chwilio am rhywbeth fel Zeppelin. Yn y ryfel byd cyntaf, nhw'n defnyddio y balloons a'r twym, Zeppelins. Dyma ni, rhywbeth fel hyn. Felly, dewis hwnna, mi nw'n tynnu'r cefndir, fel nes i gyda'r awyren, i moyn toddi hwnna i fewn i'r awyr lan ar y top fyna. Ni, tynnu'r cefndir. Iawn. Flipio eto, fi'n meddwl. Flipio, fel hyn. A dull gyfuno lluosogi. Addasiadau, cymylu, dychmygu y lan o hwnna. Dim quite gwybod hwnna. A nawr, anrhoiwedd. O, reit lawr fyna. Ie. Gret. A nawr rai fynd i'r cyfryngau to, a na i chwilio fan hyn am UU1, World War I. Dyma ni. Dyma gofeb fan hyn. Tynnu'r cefndir o fan hyn. Jyst nawr sydd y fe lwytho. A gobeithio bod chi'n cael hwyl nawr ac yn gweld fel mae defnyddio'r dulliau cyfuno a anrholoiwedd yn creu delweddau anhygoel pan ni'n yn rhoi'r hein yma ar ben i gilydd hefyd, pan mae pethau'n toddi mewn iddi gilydd. Right, ni'n cael tynnu'r cefndir yma de. Iawn, a dewch ni'n cael rhoi'r dull cyfuno lluosogi. Chi gweld hwnna nawr, mae hwnna'n hyfryd dwi fel mae'r coch na'n toddi dros y milwyr. Oherwydd y dulliau cyfuno yw hwnna. Waw.
Dwi'n mynd o lawr ar androloiwedd. Dim cymaint ar hwn, achos dwi'n meddwl bod y ddelwedd na'n yn drawiadol iawn. Lan o'r cymylu, ti'n mynd bach. Ie. Ie, dyna ni. O, mae'n effeithiol tu hwnt. Effeithiol tu hwnt. Right. Nôl i'r porwr te, i ni gael symud ymlaen i'r testyn. Dyma ni. Nawr, y testyn sydd angen yna ni yw mewn angau ni chant fod. Mae fan hyn ar dudalen heriau, felly dwi'n mynd i gopio hwnna. Llusgo'r dros fe, Control C. Nôl draw'r prosiect. Right, dwi'n mynd i ychwanegu testyn, felly ar y chwith, cliciwch ar testyn. A wedyn ychwanegwch eich testyn ar y top. A dwi'n mynd i wasgu Control V a glido hwnna mewn. Dyna'r testyn mewn yna, mewn angau i chant fod. Nawr, be ni moyn neud yw lapio hwn o amgylch pen y pabi. Felly ni'n mynd i ddefnyddio cynllun testyn cylch. Yna fe. Nawr, chi'n gweld un problem sy'n digwydd yw gyda brawddegau hir fel hon, bod y fod, y gair ola'r frawddeg, yn toddi mewn i'r mewn, sef gair cyntaf y frawddeg fan hyn. Felly, beth i fi'n wneud yw, dwi'n mynd i glicio ar ôl y fod, a dwi'n mynd i wasgu'r bylchwr y spacebar ar y bysellfwrdd. Felly, 2-3 gwaith, na fe, jyst i ni gael gweld ble mae y frawddeg yn dechrau ac yn gorffen. Ac chi hefyd gweld fel mae cylch droi yn gweithio orau i chi. I fi, dwi wastad yn fel sy'n fi, pan fi'n darllen testyn ar gylch, mae yna le mae'n hawdd, dwi'n meddwl bod eisiau bod y gair cynta tu ar top. Rhywbeth fel yna dwi'n meddwl, mae'r mewn yna fyna yn ei mwy o synwyr i fi. Iawn. Right, a fi draw yr iPad, cyn bod fi'n chwarae gyda ffont ac yn y blaen, a fi draw yr iPad i gael neud hwnna, achos mae bach o waith arbrofi gyda chi fan hyn i weld ble chi moyn i'ch testyn i eistedd. Do mewn o'r testyn, rhoi fe ar gynllun testyn cylch, a wedyn cylch droi mwyn bod chi'n teimlo bod chi'n darllen yn syth. Right, nôl i'r iPad. Right. Testyn. Allwch chi deipio fe hefyd, fel fi'n mynd i wneud nawr. Edrych na copy and paste. Mewn angof, nid angau. Mewn angof. Ni, ar yr iPad, ni'n gallu dal yn bus lawr ar unrhyw lythyren i gael yr acen. Chant. Fod. A beth am i fi roi'r bylchen na nawr? Bwlch, bwlch, bwlch. Sa'n moyn y talnod llawn na. Bwlch. Bwlch. Just aros. Peidio gysgu'r bylchwr yn rhy gyrflym. Bwlch. Na fe. Right. Felly na'r testyn, a i draw'r cynlluniau testyn ar cylch. Great. A nawr allai gynyddu maint hwnna. Days. A roi o amgylch pen y prif babi. A wedyn to, allai benderfynu os angen i fi i newid yr ongl. Bod dyma bach, just dyma bach. Dyna ni, fel yna. Iawn, nawr te, ffontiau. Dwi'n mynd nôl i'r porwr. Nawr, dwi eisiau ffont sydd yn edrych yn debyg i rhywbeth sydd wedi cael i gerfio mewn carreg. Pan mae sgrifen yn cael ei gerfio mewn cof golofnau, math na o beth. Felly, y math o ffontiau sy'n cael ei defnyddio ar gyfer hwnna fel arfer yw ffontiau serif. Felly, os ych chi'n teipio'r gair serif, iawn, mae e'n mynd i ddangos llwyth o ffontiau serif i chi. Ond fi mo'n rhaid o trwchus, felly allwch chi hefyd chwilio am rhywbeth fel serif bold. Iawn, neu serif ultra, na,
Neu hefyd serif black. Ie. O na, sef source sans. Serif, os gwelwch hwnna. O, fe'n mynd yn wyllt yma. Serif black. Na fe. Dyma ni, chi'n gweld wedyn dewis o ffontiau, a maen nhw gyd yn edrych yn ychydig bach yn hen ffasiwn. Felly ai nôl i rai bold. Serif bold. Right, a sgrolio fan hyn nawr. Chwilio wedyn am un i fi meddwl sy'n edrych yn gywir. Hwna falle. Ydy. A fi hefyd yn mynd i ychwanegu cysgod i hwn. Felly, na sgrolio lawr, a mae da fi gysgod lawr yn hyn. A'r cysgod na, dwi'n moyn arbrofi gyda lliw y cysgod, a dwi'n moyn na fe fod yn wyn falle. Nawr, hefyd, dwi'n mynd i bersonoli'r cysgod. Dyma ni. Right. Faint i fi moyn i hwn i bylu, i ffad o bant. Chi'n gweld? Moyn bod e'n eitha ysgafn. Yr ongl yw ble mae hwnna o amgylch eich testyn chi. So to arbrofwch gyda hwnna. Pellter, pa mor bell wrth y testyn mae'r cysgod. Sy'n mysio fe fod rhy bell fel arfer. Dyna ni. Ie, mae jyst arbrofi gyda reina. Mae'n neud iddo fe edrych chydig yn fwy proffesiynol i chi. Right. Mae eisiau fi gael darn arall i destyn yn gweud Sil y Cofio 2024. Felly, be fi'n mynd i wneud yw dyblygu'r testyn yma. Clicio ar mwy. Dyblygu. A newid e o'r cynllun testyn celch yma yn ôl i gynllun testyn diofyn. Na fe. A nawr, lle ddod lawr o'r testyn yma i'r gwaelod a newid e i ddweud Sil y Cofio 2024. Allwch chi arbrofi gyda yr cysgod eto, os ych chi eisiau. Ond chi'n gwybod beth, fi'n credu bod hwnna'n gweithio'n ddigon da i fi fyna. Fi'n hapus gyda hwnna. Fi'n hapus dy fel mae hwnna'n disgwyl. Yn y beth arall ych chi fod yn ei nawr yw nawr bod ydych chi'r elfennau gyd, yw arbrofi gyda eich stac heinau. Enghraifft, y blodau yma fan hyn, y blodau yma sydd fi ar y gwaelod. Beth mae'n disgwyl fel os i fi'n dod ar un ar reit y top? A dwi'n newid pethau. Os i fi'n newid trefn yr heinau, ydy pethau newid. Achos bod nhw flaen i gilydd a tu ôl i gilydd. Felly arbrofwch gyda symud ambell i beth. Ar y wyren yma er enghraifft. Beth os mae'r awyren ar reit yn y blaen? Iawn? A just arbrofwch yn symud eich heina o amgylch, a weithiau fyddwch chi'n gweld pethau diddorol iawn yn digwydd. Right, yn draw i'r iPad te, i gael benni hwn bant. Yma ni. Right, wel, dwi eisiau newid yr ffont, felly na i chwilio am serif bold. Dyma ni, a dwi'n mynd i ddewis un o'r ffontiau yma. Yna de falle. Ie. A to, dwi'n mynd i fynd lawr cysgod, a dwi eisiau'r cysgod i fod yn wyn, a dwi'n mynd i bersonoli'r cysgod yma yn newid pethau fel o'r ongl, y pellter, a faint i ni moyn iddo fe bylu. Gret. A unwaith fi'n hapus dy hwnna, i fi'n mynd i ddyblygu hwn. 3 dot, dyblygu. Newid yn ôl i'r cynllun testyn diofyn. O, dwi'n dyblygu ddwywaith, dwi'n meddwl. Gwared un o'r yna. Right, a wedyn,
cylchdroi hwn. A mae eisiau fi newid y testyn yma. I delay hwn. Sy'n y cofio. 2024. Nawr, falle bod chi'n ffindo bod e'n mynd i fod yn ffitio'n well ar ochr dde eich tudalen chi yn hytrach na'r chwith. Felly allan ni fod yn newid y lunio. Chi'n gweld fyna ar yr ochr chwith, i fi'n gallu newid yr lunio fan hyn. Dyna ni. Yna fe. Yna fe. Mae hwnna'n edrych yn gret. Right, iawn. Wel, chi'n gwybod beth fi heb wneud o gwbl yw arbed y prosiectau yma. Sa di enwi nhw, sa di arbed nhw, ond maen nhw'n arbed yn automatic wrth gwrs ar Adobe Express. Popeth chi'n gwneud yn arbed drwy'r amser yn automatic. Mae eisiau enw gwech iddo fe. Felly, lan o'r top fan hyn, just tapiwch ar enw'r prosiect. Delay yr un dienw, a wedyn poster syl cofio. A hwnna wedi safio. Right, nôl i'r porwr, ni gael neud yr un peth. Odi fi wedi benni gyda hwn. Felly lan y cornel top ochr chwith, ble mae'n dweud heb deitl. Dwi'n teipio mewn fan hyn. Poster syl cofio. Na fe. Gret. A na fe. Ni wedi gorffen yr her gyntaf ffrindiau. Os i chi yn moyn argraffu hwnna, fydden ni yn lawrlwytho fe fel PDF yw'r peth gorau argraffu. Os chi'n mynd i fod yn rhoi fe yn eich ffeiliau digidol yn rhywle, PNG yn iawn, allwch chi hefyd rannu hwn yn syth i Google Classroom neu Microsoft Teams o'r botwm rannu, neu creu dolen gweld yn unig, a mae unrhyw un sy'n clicio ar hwnna wedyn yn gallu dod a gweld eich dyluniad hyfryd chi wedi gyhoeddi i'r we. Iawn de. Wel, i ni barod i fynd ymlaen i'r ail weithgaredd nawr. Nawr, cyn neud hynny, jyst eisiau atgoffa chi, os ych chi'n mynd i fod yn postio unrhyw beth ar y cyfryngau cymdeithasol heddi athrawon, bod chi'n bod yn cymryd rhan yn y sesiwn, yna bydden ni'n wir yn gwerthfawrogi bod chi'n tagio mewn at Adobe for Edu, at Ysgol Digidol, at Mynydd J neu at Mynydd Jones, fel bod ni'n gallu gweld beth ych chi wedi bod wrthi yn gwneud hefyd. Cofiwch hefyd am ein sesiynau ni sydd yn dod lan. Wythnos nesaf, dyma ni, ar ddydd Mercher nesaf, i ni'n mynd i fod yn gwneud sesiwn ar gyfer wythnos gwrthfwlio. Iawn? Felly, dewch yn chi i'r sesiwn yna, gwrthfwlio, a archebu chi i gofrestru ar gyfer y gys rhaid chi'n gwneud athrawon fel wnaethoch chi gyfer hon yw mynd i arweinwyr.express.cymru i gofrestru ar gyfer y sesiwn. Iawn, wel, mae'r llais i just yn dal lan. Mae'r llwnc yn boenus, ond ni'n mynd ymlaen i'r ail weithgaredd nawr te. Felly, dyma ni, bant â ni. Unwaith ych chi'n barod i ddechrau prosiect newydd ar Express, na gyd sy'n rhaid chi'n neud yw clicio ar yr A liwgar yn y cornel top ochr chwith. Felly fi'n clicio ar hwnna nawr, a dyma ni nôl ar dudalen cartref Express. A ni'n mynd i fod yn creu, dych chi'n gweld beth ni'n mynd i fod yn neud, wel ie, ni'n mynd i fod yn creu fideo o ffeithiau ar y rhyfel mawr. Iawn? Right. Fel yn mynd i ddechrau hwn bant? Wel, i fi yn mynd i glicio ar y deilsen oren sydd yn dweud creu fideo wrth gwrs. A dyma ni mewn yn Adobe Express. Right. Beth sydd eisiau fi wneud gyntaf yw meddwl am gefndir i hwn. Nawr, allwch chi ddefnyddio fideos fel cefndir, neu allwch chi ddefnyddio
delweddau, ffotos fel cefndir. Nawr, mae fideos yn gallu gwneud eich prosiect chi edrych yn fwy dynamig, wrth gwrs. Ond i chi wedyn yn gofio bod yn ofalus gyda hyd y clip ac yn y blaen. Felly, os ych chi moyn creu prosiect fideo syml ar Express, mae'n haws i ddechrau gan ddefnyddio lluniau. Chi tip bach i chi fyna. Os ych chi moyn felly, cadw bethau'n syml, yna mae croeso chi ddefnyddio lluniau'n hytrach na clipiau fideo wrth greu fideo. A gen i weld fel mwyn am ni ddisgwyl nawr. Reit, draw ar y chwith, dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau. A unwaith to, o dan lluniau, dwi'n mynd i chwilio am y cae yma yn llawn blodau'r pabi. Felly, ni'n teipio mewn yna poppy field, neu dyma ni, mae fe fan hyn ers y prosiect cyntaf. Iawn. Chi'n chwilio am poppy field. Dwi'n dewis y ddelwedd dwi eisiau. A dwi eisiau gosod hwn fel cefndir y dudalen. Felly, allwch chi wneud hynny wrth gan glicio ar y botwm gosod fel cefndir y dudalen. A dyna fe. Nawr, yn y beth yw, mae wedi tocio lot o rai coch na ar y gwaelod i ffwrdd. Felly, os ych chi moyn addasu hwnna, mae'n dweud fan hyn ail fframio, chi'n gweld? Felly, chi'n glicio'r ail fframio, dyna ni, a jyst llusgo hwnna lan yn y ffram. Dwi eisiau gweld yr awyr hefyd, felly, dwi'n mynd i gael y blodau coch i gyd, ond rhywbeth fel yna, dyna ni. A nwyd chi'n hapus hyn, jyst clicio i ffwrdd a chi wedi gorffen ail fframio. Right. Y teitl ar gyfer y fideo yma yw Ffeithiau am y rhyfel mawr. Felly dwi'n mynd i glicio ar testyn. Ychwanegwch eich testyn. Ffeithiau am y rhyfel mawr. Right, nawr, mae hwnna'n anodd i weld yma na, ar y cefndir na, na iddo lan o fe'r top fan hyn. Right, ffeithiau am y rhyfel mawr. Nawr, ar gyfer hwn, i fi hefyd y moyn ffindo ffont sydd yn edrych chydig yn hen ffasiwn, ffont difrifol, felly eto dwi'n mynd i chwilio fan hyn am serif bold, a dewis un o'r rhain. Na fe. Gret. Nawr, fi'n mynd i ddefnyddio tro hyn cynllun testyn dynamig. Felly, cynlluniau testyn dynamig. Nawr, beth fi'n licio am hwn yw bod ni'n gallu gwthio y bocs o amgylch. A enghraifft, allai wthio y gair, defnyddio return, enter, gwthio hwnna lawr. Nawr fi moyn ffeithiau am na ni, a wedyn falle rhyfel mawr. Na fe, fel na. Ffeithiau am rhyfel mawr. Chi weld, a beth i chi wneud fyna wedyn yw, mae'r ffeithiau am mewn ffont eitha bach, achos maen nhw gyd ar un linell. Wedyn mae'r rhyfel yn ffont yn fwy, achos mae ar ben ei hunan. A wedyn mae mawr hyd yn fwy achos bod e ar ben ei hunan a bod e'n llai o air. Felly, chi defnyddio cynllun testyn dynamig mewn ffordd i bwysleisio'ch geiriau chi. Right, mae hwnna'n iawn, ond chi'n modd, mae eisiau amlinell yna, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd i ddod lan ar trwch amlinell. Dyna ni. Newid efo amlinell wen. Neu falle hyd yn oed amlinell llwyd golau. Ie, dyna ni. Rhywbeth fel yna. Ydy, mae hwnna yn gweithio yn eitha da i fi. Eitha lyco hwnna. Right, fi'n mynd i fynd draw yr iPad i gael ni i'r man yma, cyn bod ni yn symud ymlaen i'r dar nesaf ar hwn. Right, dyma ni te, nôl ar yr iPad. Unwaith chi'n gorffen y prosiect cyntaf, tap ar eicon Adobe Express, y cornel top ochr chwith. A dwi'n mynd i fod yn creu fideo, felly dwi'n tapio ar y deilsen oren sy'n dweud creu fideo. Right, a dwi eisiau cefndir yma fan hyn, felly dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau, lluniau, felly na i chwilio am World War I eto fan hyn, os yna rhywbeth fan hyn. O, hwnna, restr enwau fan hyn, ar gogol, gwych. Gosod fel cefndir dudalen, hyfryd,
Wedyn, testyn, ychwanegwch eich testyn, ffeithiau, i gwpan, ffeithiau am y rhyfel mawr. Nawr fel arfer byddwn ni'n rhoi rhyfel mawr mewn prifrythrenau, ond pan ni'n defnyddio'r cynllun testyn dynamig, mae'n troi popeth yn brifrythrenau wrth gwrs. Felly, fi wedi safio cwbl o glics yn yna. A to fan hyn, dwi eisiau felly gorfodi rhyfel lawr y linell nesaf a mawr lawr y linell nesaf. Na fe, perffaith. Right, mae eisiau fi to i ffind o ffont addas. Felly, dwi to mynd i chwilio am serif fan hyn. Dewis un o'r rhain. Dewis rhywbeth dwi'n hoffi. Rhywbeth fel yna. Edrych, os yna fersiynau gwahanol i gael o hwn. Oes, extra bold. Yn yw hwnna. Gret. Trwch llinell lan. Yr amlinell, dwi'n mynd i osod defnyddio, dyma ni, y pipet yma. Ie, na fe, a dewis lliw o'r dyluniad. Wp, days. Iawn. Cai hwnna lawr. Iawn, a dyna ni te wedi sorto'n testyn a'n delwedd ar gyfer teitl y fideo esbonio yma. Ond dwi hefyd yn moyn wneud bach o animeiddio ar hwn, gan bod dim fideo dyn ni yn y cefnir, ni moyn bod rhyw fath o symudiad dyn ni. Dyma fi nôl ar y porwr. Dwi'n mynd i, fi eisiau siap, felly dwi'n sgrolio lawr a dewis siap, dyna ni. Right, nawr pan ych chi'n dewis siap, mae jyst yn rhoi, fel chi'n gweld, petrial tu ôl eich testyn. A dyma fe fan hyn. A allwch chi ddewis hwn, a byddai'n rhoi bloc mawr, cylch, pilsen, llinellau. Mae'r llinellau yn gweithio o da, dyn nhw. Felly, allan ni ddefnyddio hwnna. Ond, allwch chi ddangos mwy. Mae yna ragor o ddewisiadau i gael. Iawn. A chwilio am rhywbeth, mae hwnna'n gweithio o da. Chwilio am rhywbeth sydd... A wedyn mae rai addurniadol i gael hefyd. Felly, falle bod chi'n moyn defnyddio un o'r rhain. Hwna. Hwna ni'n effeithiol yn dweud. Hwna ni'n da. A chymod pa'n sy'n dda hefyd yw hwn. Mae'n edrych fel, chymod, bod gole'n disgleirio wrth y testyn. Hwna ni'n effeithiol. Na fynd am hwn dwi'n meddwl. A wedyn, os ych chi'n moyn newid lliw yr siap yna, allwch chi glicio arno fe to. Dyma ni fan hyn wedyn, llenwi'r siap. Felly bod fi moyn hwn i fod yn wyn na fe. Allwch chi newid rhywbeth pethau fel maint y siap. Tynnu fe'n agosach i'r testyn, bellach i bant wrth y testyn. A hefyd androloiwedd y siap os ych chi moyn bod e ychydig bach yn droiw. Pam lai? Pam lai. Right, nawr te, dych chi'n cael animeiddio'r testyn yma nawr. Felly, ein ôl fan hyn. Sgrolio lawr i animeiddio. Fel i ni moyn i'r testyn yma i gyrraedd. Allwch chi hofro. Dyna ni yr effeithiau yma fan hyn. O, troelli'n gweithio yn arbennig o dda fyna, ynddo dde? Chybod beth arall fi'n credu, bydde tyfu, mae tyfu'n gweithio'n dda fyna. A crebachu. A mae'r codi yna'n gweithio hefyd. Felly, drychwch ar pa effaith i chi moyn i'ch testyn chi ddod mewn. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd i fynd am y tyfu na fyna. Bod hwnna'n effeithiol iawn. Right, dwi'n clicio chwarae nawr. Lle weld, na fe. Wel, mae'r testyn yna gyda'r siap yn tyfu fewn ar dudalen yn hyfryd. Right, draw i'r iPad i wneud y ddau gam na te. Beth cyntaf nes i oedd roi'r siap o amgylch e. Chi sgrolio lawr, mynd i siap. Chi weld mae wedi rhoi jyst yr petrialau yma i fi. Nawr, o'n i'n eitha o'r bariau yma. Mae'r rhain edrych yn neis. Ond dwi hefyd yn hoffi hwnna. Dwi'n gadw at hwnna dwi'n meddwl. A newid yr lliw felly fod yn rhyw fath o wyrdd.
fel y wreath, chi'n bod, sy'n cael ei roi ar sil y cofio. Ydy, mae hwnna'n gweithio i fi. Right, gwysgu am yn ôl nawr ar y top, ble mae'n dweud sharp, gwysgu nôl. A nawr chi sgrolio lawr a mynd i'r animeiddio. Right, a fel dwi eisiau hwn i gyrraedd ar y sgrin. Dwi eisiau bod yn crebachu, crebachu ni'n da. Neu, oedd codi hefyd yn un da, ynddo dde? Codi'n fwy effeithiol, dwi'n meddwl. Ydy. Ie. Lle newid, os dwi eisiau, yr effeithiau. Ond, o'n i'n eitha hapus da hwnna, fel oedd e. Felly, ydych chi'n cael trial hwnna? Ie, mae hwnna'n gweithio'n gret. Right, beth sy'n nesaf te? Wel, ydych chi'n mynd nôl i'r porwr. Dyma ni. Wel, beth sy'n nesaf yw, i ni'n barod i sôn am ein ffaith gynta ni am y rhyfel mawr. Felly, i wneud hynny, yn hytrach na dechrau golygfa newydd o'r dechrau, licen ni ail ddefnyddio y testyn na a'r siap, a'r animeiddio, a'r amlinell, a'r ffont, a popeth dwi wedi gwario amser arno fe yn neud gyda'r testyn na, fi moyn ail ddefnyddio hwnna. Felly, yn hytrach na ychwanegu golygfa wag, i fi mynd i glicio'r 3 dot y golygfa gynta a dyblygu'r olygfa gynta. Right, felly nawr mae 'da fi 2 gopi o'r olygfa gynta. Dyma'r un gynta, dyma'r ail un. Felly yn yr ail un, y gyd sydd eisiau fi wneud yw newid y testyn. Wel, beth yw'n ffaith gynta i de? Wel, oedd y ryfel byd gynta yn ryfel byd eang. Roedd yn ryfel byd eang. Felly, allai deipio mewn hyn, roedd yn ryfel byd eang. Nawr, mae'r animeiddio dal ar hwn, ond allwch chi wastod, chi'n fod newid lleoliad os chi eisiau. Allwch chi hyd yn oed newid, chi'n fod gyda'r testyn dynameg, allwch chi wneud rhywbeth fel, mae hwnna'n gweithio, ynddo e? Gyda'r byd eang yn fwy. Allwch fod ar y top, allwch fod ar y gwaelod. Nawr, mae angen i fi newid yr cefndir, yr cae llawn blodau pabi yma. Felly, beth lle neud gyda hwnna yw de-glicio ar y cefndir, right click ar y cefndir, a disodli fe. Allai chwilio fan hyn ar rhywbeth fel old map. Dyma ni. A dwi'n mynd i weld, sgrwlwch ar hwn, hen map o'r byd. Gret. A nawr allai, nawr gyda bod hwnna'n ei le, felly allai benderfynu ble mae'r testyn yma yn eistedd o'r e. A na fe. A nawr, achos bod fi wedi ail ddefnyddio hwnna, so dwi'n clicio chwarae. Chi'n gweld, mae da fi'r animeiddio yna'n digwydd yn barod. A pa mor gyflym oedd hwnna i ni gael creu yn ail golygfa ni, just oherwydd yn bod ni wedi ailgylchu rhywbeth o'r olygfa gyntaf. Dwi'n dod lan o trwch amlinell ar hwnna, wneud yn haws i ddarllen. Ie, gret. Right, ewch chi gael dangos y broses na drawr yr iPad i chi hefyd. Felly, ar y olygfa gyntaf, lawr yr llinell amser, tapio ar y 3 dot. A fan hyn wedyn i fi eisiau dyblygu'r olygfa. Dyblygu. A nawr mewn fan hyn, lle newid y testyn i ddweud roedd yn ryfel byd eang. Oop, days. Iawn, a wedyn y cefndir dal am is i lawr, disodli. A sy'n rhaid i chi chwilio am map, lle chi to chwilio am rhywbeth fel World War I. Os yna rhywbeth fan hyn sydd yn awgrymu bod e'n ryfel byd eang. Chwarae, na, sa'n meddwl ni. Na, fi'n meddwl bod y map yn syniad da. Creu bod y map yn syniad da. Right, yn iawn, map wahanol drwy'n felly. Mae lot o'r rhain edrych yn gret. Na, felly. Na, disodli. O, beth sy'n digwydd? Ti'n to?
Disodli. O, na fe. Yna, yna. Right. Gret. Mae testyn yn barn iawn. Felly bod fi moyn neud rhywbeth fel hyn. Chymod. Ia. Ble nawr te. Felly, lawr fyna. Ar gyfer hwn. A bydd yr animeiddiad dal yn digwydd. Gwych. Hyfryd. Right. Nawr te. Be fi'n ei wneud nawr yw ychwanegu dwy olygfa arall. Nawr, dwi jyst yn mynd i wneud teitl a 3 ffaith ar gyfer hwn. Nawr, mae mwy o ffeithiau arno fyna, a wedyn allwch chi wrth gwrs ychwanegu hyn o'r ragor, eich hunan, os ych chi eisiau. Ond ar gyfer yr wers byw yma, dwi jyst yn mynd i wneud teitl 3 ffaith. A wedyn mae eisiau fi wneud troslais, bach o gerddoriaeth gefndirol, math yna beth. Right. Wel, fi'n barod nawr i ddyblygu tôn, dwi. 3 dot, dyblygu. A dyma ni, gopi o'r olygfa yna, a llai newid ar gyfer y ffaith nesaf, sef cyfraniad menywod i'r rhyfel. Iawn, sôn am gyfraniad menywod i'r rhyfel. Iawn, llai. Control C, Control V. Nawr, beth i fi'n mynd i gael fan hyn te yw, mi moyn disodli hwn to, felly clicio ar y ddelwedd D, clicio disodli. Right, a di fi'n mynd i gael llun o, dechrau gweld, women working in factory. A ni moyn felly bod yn edrych bod nhw'n gwneud gwaith trwm. Achos oedd menywod yn gwneud gwaith trwm iawn mewn ffatrïoedd, gweithio ar ffermydd, rhedeg swyddfeydd. O'n nhw'n gwneud, wel, pob swydd, chymod, pob swydd oedd menywod yn gwneud nhw, achos oedd cymaint o dynion wedi mynd i ffwrdd i ymladd yn y ryfel. Felly menywod Prydain gadwodd y wlad i redeg am y cyfnod. Felly, os na, chymod, ddelwedd yn... Nawr, dwi ddim eisiau bod yn edrych yn rhy gyfoes. Na, ynddo fe, chymod, chi ddim yn moyn bod yn edrych yn rhy modern. Ond, chymod, falle bod chi yn mynd i gael yn edrych chydig yn rhy gyfoes. Ond... Dechrau ni gael, falle oedd rhywbeth yna, na gosach y top fan hyn, oedd e. Het. Ie, mae'n iawn. Beth dda iawn. Mae unrhyw un o'r ein yn mynd i fod yn iawn. I'n edrych ar ôl i wneud rhywbeth trwm a ffyryglis. Felly, dechrau ni gael mewn a hwnna. Nawr, mae'r llun na'n bendant yn rhy fodern. Ond, felly na fynd am hwnna'n lle ni. Beth yw'ch chi'n neud yw, os mae'r llun edrych chydig yn rhy fodern, fel mae hwn, clicio na fe, a allwn ni beth am i ni roi effaith a'r lliw yna fe, na fe. Na fe, a mae'n neud ei edrych yn fwy hynafol wedyn, na fe. Iawn? Iawn, na fe. Right, olygfa nesaf de, 3 dot dyblygu. A dyma ni'n ola i ar gyfer yr enghraifft yma. So, y gost mewn bywydau. Right, so fan hyn, sicr, lle ddewis yr olygfa, yr llun yma, disodli. Dwi'n meddwl lle chwilio am World War I, achos chymod, mae yna mynwent fan hyn. Mae hwnna'n mynd i ddangos yna. Nawr, mae dal yr archiw yna ar hwn. Dwi'n mynd i dynnu fe i ffwrdd. Iawn, lle ni fynd am rhywbeth fel graddfa lwyd yna fe. Ie. A wedyn beth yw y gost mewn bywydau. Copi o hwnna de. A dwi'n mynd i... Iawn. A dwi'n mynd i osod hwnna
Fan'na. Iawn. Felly chi chi gweld pa mor rwydd mae wedi bod i fi i newid yr un olygfa gyntaf yna i'r dair olygfa sy'n dod o'r ôl ni. Mater o funudau oedd e i greu'r golygfeydd yma. Iawn. Mae'n hawdd iawn i'w wneud. Right. Nawr te, mae da ni 10 munud bach ar ôl. Felly na i ddim mynd nôl i'r iPad nawr a wneud hwnna eto, ychwanegu'r dwy olygfa yna, achos chi wedi gweld hwnna digon o weithiau nawr ar y porwr. Felly na i stico dy porwr nawr i'n credu tan ddiwedd y sesiwn. Right. Nawr, beth sy'n eisiau ni'n nesaf te yw ychwanegu ein troslais. Iawn, mae'n lais i ddim yn gret eddi, ond dwi dal yn mynd i wneud e. Right. Nawr, ar gyfer y sleid gyntaf, y gyd sy'n eisiau ni ddweud yw'r geiriau sydd ar y sgrin, ffeithiau am y rhyfel mawr. Felly mae hwnna ddigon rwydd. Felly, dwi jyst yn mynd i ddod ar pen chwarae nôl i ddechrau y fideo. Dwi'n mynd draw i'r cyfryngau, a wedyn sain, a dwi'n mynd i recordio troslais. Iawn? Siwr fod ydym ond un microffon sydd â chi ar eich dyfais chi, gadael hwnna i fod fy mae e. Dechrau recordio. Felly, os ych chi'n recordio am tro gyntaf, rhaid chi clicio y law ar Chrome, os mae Chrome i'ch chi'n defnyddio, just clicio y law fyna. Felly, dewch i ni gael clicio dechrau recordio, a dwi jyst yn mynd i ddweud ffeithiau am y rhyfel mawr, a wedyn stopio recordio. Ffeithiau am y rhyfel mawr. A gorffen recordio. Right, na chi gweld fyna bod y troslais nawr wedi cymryd 2 eiliad a hanner allan o'r 5 eiliad sydd â fi fan hyn ar gyfer y lygfa gyntaf. Allai nawr tocio'r lygfa gyntaf yna nôl, sy'n eisiau bod e'n reit nôl i ddiwedd yr troslais, achos chi moyn bod yna chydig o amser rhwng bob troslais, ond bod e'n weddol agos iddo fe. Right, nawr te, mlaen i'r un nesaf. Wel, hwn, roedd yn rhyfel byd eang, ond mae eisiau esbonio hwnna'n fwy. Felly, be fi'n ei wneud yw, cydio'n y testyn yma fan hyn, roedd yn rhyfel byd eang, copio hwnna. A dwi jyst yn mynd i roi fe ar y sgrin fan hyn, fel sgript yn unan. Ar ôl i fi recordio troslais, byddai'n cael gwared ar y sgript yma. Iawn, felly dim ots os mae e'n cuddio'r map ac yn strw o unrhyw beth. Iawn, felly jyst yn mynd i roi fe fan hyn. A os ych chi ddim yn gallu gweld yn glir, jyst rhowch siap, jyst y siap arferol normal na. Mae hwnna'n iawn. Iawn, felly na gyd fi wedi gwneud yw copio'r testyn y mewn ar gyfer recordio troslais. Rhowch siap, os ych moyn. Pidwch yn poeni bod e'n achos fi'n mynd i ddileu hwn unwaith i fi wedi recordio. Right, na un beth sy'n eisiau yno fi yw, well i fi gael mwy o'r olygfa, achos 5 eiliad yr un yw'r golygfeydd yma ar hyn o bryd. 5 eiliad yr un yw nhw. Nawr, oedd e'n 2 eiliad a hanner i fi jyst i ddweud ffeithiau am y rhyfel mawr. Felly mae'r ddwy frawddeg yma, felly yn mynd i gymryd rhyw 15 eiliad i fi. Felly, cydiwch yn y cornel fan hyn, a llusgwch yr olygfa yma mas i fod yn rhyw 15 eiliad. Dyna ni. Mae'n credu bod ni'n 18. A nawr mae digon o led i fi recordio y troslais yma. Right, dod ar pen chwarae, linell ddi nôl i ddechrau'r olygfa. Dyna ni. A dwi'n barod nawr i ddarllen y sgript yma. Right, cyfryngau, sain, recordio troslais, a bant â ni. Roedd dros 30 o wledydd yn rhan ohono rhwng 1914 ac 1918. Roedd ymladd yn Ewrop, ond hefyd yn yr Affrig a'r Dwyrain Canol. Dyna ni, a oedd y troslais na yn 13.6 eiliad. Felly, yr extra yma o da fi nawr, cael lusgo hwnna nôl. Gret. Felly, chi'n gweld, mae angen yr lle ychwanegol yna arno chi. Neu be mae'n mynd i wneud, mae'n mynd i recordio troslais na mewn i'r olygfa nesaf, fyddwch chi ddim yn gweld eich sgript, bydd ti'n bach o lannas gyda chi. Felly, os chi'n gallu, newch digon o le i chi na'n cyn recordio troslais. Right, nawr bod fi wedi gwneud hwnna, lle ddileu'r testyn yna, diolch yn fawr i ti, a mynd mlaen i'r olygfa nesaf.
Right, wel dyma ni de. Olygfa nesaf, cyfraniad menywod i'r rhyfel. Copio hwn. A dwi'n mynd i ychwanegu testyn. Ychwanegwch eich testyn. Control V, mewn â fe. A wedyn, to, mae eisiau siap fel bod fi'n gallu gweld e. Oedd e ddim yn rwydd iawn i fi ddarllen hwnna. A fe. Right. Nawr eto, mae lot i ddweud fan hyn. Felly dwi'n mynd i fynd lan o hwn bron o bod 20 eiliad felly. O, 17.8 hwnna digon siwr. Right. Dod ar pen chwarae di nôl i ddechrau'r olygfa. A dwi'n barod i recordio. Felly dwi'n mynd i'r cyfryngau. Sain, recordio troslais. Hwn yn fyd fod yn a bant â ni. Cyn y ryfel, rôl draddodiadol menywod oedd i aros adre, ond wrth i'r dynion fynd i ymladd, roedd menywod yn holl bwysig mewn swyddfeydd, ffatrïoedd, siopau, trafnidiaeth a ffermydd. Na fe? Llusgo hwnna nôl. Iawn, a nawr bod fi wedi gwneud hwnna, os dim eisiau testyn ma na fi, gael gwared ar y sgript, a fi'n barod ar gyfer yr olygfa olau fi'n mynd i fod yn gwneud heddi, sef y gost mewn bywydau. Copio hwnna. I'r olygfa ola, ychwanegu testyn, Control V. Nawr, dim rhaid i chi ychwanegu'r siap ma yn gefndir i hwn, wrth gwrs, achos neb yn mynd i weld hwn, ond fi'n gorfod wneud achos dwi ddim yn mynd i allu darllen hwnna heb rhyw siap. Felly dwi jyst yn clicio, na fe. A nawr fi chi gweld e. Eto, mae hwn yn ddarnedd am mawr o destyn, felly dwi'n mynd i lusgo hwn mas. Na fe. Na'n ddigon siwr. A nawr, pen chwarae, nôl ar ddechrau'r olygfa. A dwi'n barod i recordio y troslais olaf. Sain, recordio troslais. Dechrau recordio. Ymladdodd dros 65 miliwn o ddynion yn y rhyfel mawr. Bu farw dros 16 miliwn o bobl. Ac mae'n amhosib rifo'r nifer cafodd ei niweidio'n gorfforol neu'n seicolegol. Nes i gamgymeriad bach yn y canol hwnna. Felly, sy'n ni'n neud hwnna'n dosbarth, felly fydden ni'n ail-recordio hwnna dechrau fe to. Neu allech chi hyd yn oed mynd ôl a torri fe mas, os chi eisiau. Bu farw dros 16 miliwn o bobl. Ac mae'n amhosib rifo'r... Fyna ma fe, rifo. Felly allech chi zoom mewn tym bach ar hwnna. Rifo... Na fe fyna. Co fe fan hyn. Chi gweld y bwmp yma fan hyn? Dyna'r gair dwi ddim eisiau. Hwna'r rife. Rifo. Felly, allan ni drial, byddwn ni wedi ail-recordio fe erbyn hyn, na, chymod, ond os ych chi moyn, allan chi drial hollti hwnna, fyna. Okay, chi hollti, gan gwysgu ys, ar eich bysellfwrdd. Rife, yna, mae fyna, pilo hwnna nôl, gysylltu hwnna nôl ti gilydd. A pan chi'n neud hwn, dyw e ddim byth yn berffaith. Ydych chi'n gael gweld. Ac mae'n amhosib rifo'r nifer cafodd ei niweidio'n gorfforol neu'n... Oedd hwnna'n berffaith, gred. Right, felly, unwaith chi'n gofyn hwnna, wel, lle dynnu gweddill yr olygfa yma nôl nawr llai. Na fe, fel yna, as dim angen y sgript, delay y sgript. Right. Nawr, beth ni'n mynd i wneud i orffen hwn bant? Wel, yn sicr mae eisiau ni i gael cerddoriaeth gefndirol. Felly, yn y cyfryngau, o dan sain, dwi'n mynd i chwilio fan hyn. Nawr, dwi'n mynd i chwilio felly am rhywbeth fel sad, nostalgic, emotional felly. Gweld beth gawn ni. Hwna'n un da. Hwna'n un da. Ie.
Chi'n mynd i gael lot o rai fan hyn. Mae hwnna'n un arbennig o dda. OK, hwnna fi ddeu fi. Rhaid, dwi'n mynd yn ôl ar pen chwarae nawr i ddechrau'r olygfa. Just cisgo fe'n ôl. A mae'r emotional coy yna yn cael dod mewn. Gret. Nawr, pan fi'n chwarae hwn nawr, mae wedi dod mewn ar cwr yna ar 100%. So mae'n mynd i fod rhy gryf, dych chi'n cael gweld. Ffeithiau am y rhyfel mawr. Roedd dros 30... Felly, mae eisiau i lefel yr cwr na iddo lawr yna. Dych chi'n gweld, trio ni fe rown y 30%. Ffeithiau am y rhyfel mawr. Roedd dros 30 o wledydd yn rhan ohono, rhwng 1914 ac 1918. Roedd chydig y llai to, dwi'n meddwl. Nawr, hefyd, pan dwi'n cyrraedd diwedd hwn, os yna i chwarae i'r diwedd i chi, gynnwch beth sy'n digwydd i'r cor. Nifer cafodd ei niweidio'n gorfforol neu'n seicolegol. Mae'n stopio fel la. Felly mae eisiau ni bylu hwn mas. Fade out. Pylu allan. Iawn. Mae'n 2 eiliad ar y moment. Ie, mae'n rhywbeth o 2 eiliad yn mynd iawn, dwi'n meddwl. Dych chi'n cael clywed hwnna nawr. Mae'n amhosib rifo'r nifer cafodd ei niweidio'n gorfforol neu'n seicolegol. Ie, mae hwnna lot o well yn dweud. Ia, lot mwy teimladwy bod hyn yn pylu allan. Nawr hefyd, y peth olau fi'n mynd i wneud yw i ni just yn mynd i ychwanegu effaith traws newid rhwng bob un o'r ein. Iawn, chi clicio rhwng y golygfeydd a beth am i ni i ddiddymu, a ychwanegu hwnna gyda phob golygfa. A mae hwnna jyst yn mynd i doddi yn golygfeydd i'r ffeithiau am y rhyfel mawr. Chi'n gweld na'n toddi? Roedd dros 30 o wledydd yn rhan ohono, rhwng 1914 ac 1918. Roedd ymladd yn Ewrop, ond hefyd yn yr Affrig a'r Dwyrain Canol. Cyn y rhyfel, rolled right. Wel, fi wedi mynd 2 munud dros do, felly ni wedi dod i ben. Mae hwnna'n effeithio iawn, a chi'n bod, bydde fe'n gret os i chi a fwy o ffeithiau, bod chi'n ychwanegu mwy o olygfeydd fyna a adeiladu eich fideo esbonio chi ar ffeithiau y rhyfel mawr. Unwaith chi'n hapus gyda hwnna, chi'n barod i rannu fe, chi lawr lwytho fe fel ffeil MP4, a rhoi hwnna wedyn yn eich Google Drive, OneDrive, fy ffeiliau J2E, ble bynnag chi'n storio o'ch ffeiliau digidol. Neu, os ych chi'n moyn cyhoeddi fe i'r we, yna, wneith Adobe Express neud hwnna, chi clicio rannu a dewis dolen gweld yn unig, a wedyn bydd hwnna'n cyhoeddi eich fideo chi i'r we, unrhyw sy'n clicio ar y ddolen na wedyn, byddwn nhw'n dod i weld eich fideo chi a'r chwaraewr ar y we. Right. Diolch yn fawr i chi am ymuno gyda fi, ymddeiriadau am y llais. Mae wedi bod yn tuff heddi, ond ni wedi mynd trwy ddi. Diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi ar gyfer y sesiwn yma a'r ddyddiad mor bwysig yn ein calendar blynyddol ni. Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r gweithgareddau a wedi mwynhau dysgu'r sgiliau newydd ni wedi bod yn gwneud yn y sesiwn heddi. Cofiwch athrawon os ych chi'n rhannu'n rhywbeth ar y cyfryngau cymdeithasol, bydden ni wrth y modd os ych chi'n tagio fi mewn bod i fi'n gallu gweld beth ych chi wedi bod yn gwneud. Ond tan y tro nesaf, diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi. Sori am fynd rhyw 2 munud drosto a welai chi ar sesiwn to cyn bo hir. Hwyl am y tro.